Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 8 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ibá óiye dé MCN ottú ekkán goríyore bicí zoruri hotá, Rohingyattú ziyán asé, ei ciccán Rohingyar halotor uore boyan goríyum. Duniyar situation ore báfiyore kissú hotá ar kissú añí hotá hoói din, fottí din Bormar hókumotor channel ottú, Bormar channel ottú ziín hotá ókkol ane, híntu kissú hotá loiyore koumor asbafor mazé, koumor hamor mazé fit óde héngoríyore kissú hotá nizottú kissú zura diyore onoráre añí fúnai di. Toi ze bái ende zano, tará de asé, untí fúni goi faribá. Direction no zano de hé bái endilla buliyore añí taráre behterin buzáiyum, incáallah. 25 August or mazé gelle bosór añára Rohingyare beca beci nuksan goijjé de 25 August or mazé, 23 or mazé, 24 or mazé de asé, 21, 22, 23 or mazé de asé, Rasidongor mazé beca beci Rohingya fañs zon dóri, IDP camp Rasidongor mazé asé de hínottí ratiya fañs zon dóri nigiyói, beinna só zon mora di feçáiye, rastar mazé tiyai tiyai Rohingyar maa ókkol haindí de onora bout lob faiba, 23 mazé, 23 August or mazé, 24 August or mazé. Tóile héndilla ratiya fañs zon dóri niye, beinna de asé sair zon mora bilor mazé. E sulat mazé ek Rohingyar maaye hoódde dóitto dóri nai, tiyaito saya nai. E ottót mazé Allah tui asé de íba ekén logilí goi, tui enkén Rahmanur Rahim en hoi Allahre hoór hotá iín. E din íbare félaiyore 25 tarikká de asé, 25 August or mazé Rohingyare beca beci nuksan goijjé de Bormar hókumote, héçe bútore din íba abbaró aiyér 25 August. Ar tin din, sair din baade. Endilla thaimot mazé, endilla ekkán hóbor, information faa giyé, ki en hoilé zero point. Rohingyare bekkúattí laribó de laribó, noóiya zagat mazé hoi buli hoiyóre action goríbo de goríbo, Arkanor mazé ítarattú goríbar zaga yó asé, Rohingya zeçe zeçe asé, héçe héçe ítara action goríbo. Yían ebbere duniyai thíyaye zane de hotá, military aiyér de yala, kiyá military hodin hána boduc de zikká de híkka deké de fissá dekíbar order udda nai, no firis. Hána boduc óiye de military. Military hoódde inore óilde hána boduc. Tóile yá kiyal goró tuñí, ehón ze manúic ín Mog, Mog, military fijottí Mog asé. Moge tuwai, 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 tuwai bahana ókkol taráre banai de, ar de asé thíki thíki Rohingyare mare. Gelle bosór héndilla 25 August, 24 August or mazé beca beci Rohingyare de asé nuksan goijjé de héçe bútore din íba. Te e bosóro héndilla din íba zettót, e bosóro héndilla thaim íba loiyóre Bormar hókumot abbar aikká fottí lota ready goríyore Arkan guñçat mazé de asé sobsete behterin ready goríyore de asé tará agottú íbaró forbur, giya loiyóre de asé fit cis loiyóre tará ehón, Arkanor mazé already ready goijjá. Toi yián kiyólla gorér, éilla ekkán báfito sailé, ki en hoilé, ítara zero point ot, no man's land zaga ziyán asé, yiánot mazé tará honó ekkán, no man's land zaga ziyán asé, yiánot mazé tará kissú, tará ekkán kissú goríyore, de asé no man's land zaga yiánoré, kissú goríyore tará yiánottú manúic alok gorí no farer, yiánottú manúic tulí no farer, yiánottú manúic alok gorí no farer, duniyaré modot bon goitto hoilé gorái no farer, tiyaito hoilé tiya gorái no farer, sóoilto hoilé sóoli no farer. Tóile endilla ekkán zagat mazé bazi giyói. Tóile baijjé de cis yiánottú ki hoódde kédaiyóre taráttu Bangladecót foóñsai dito mon manúic ínoré. Azur ói zaibói goillai. Lekin no. Bangladecót azur óibo de héndilla no. Étalla buliyóre tará action goríbo de hoçé, gúriyóre aiyóre no man's land zaga yiánor mazé tará action goríbo. Action goríbo de héçe, ki goríbo de yián, tarár behétor, tarár bútore zane, lekin añáráttu, añárar, Rohingyar bútottu dhor, dhor, dhor. Añára gínottú dhor, ehón bicí dhor aiccé. Kiyá military bicí aiyér de étalla buliyóre, keéngorí basiyum, zor asé, faní asé, faraibó keéngorí fuzziyain, zaibó keéngorí, étalla buliyóre, añáráttu de asé no man's land zaga ziyán asé, yiánot mazé girós sára zaga. Girós sára zaga ziyánor mazé niki Rohingya ókkol bocobac goré, Rohingyattú yó, hána boduc no boniyóre, Rohingya yó de asé forbur toiyarir sáñte, honó maramari to honó di no faribó, dibolla kissú nai. Tóile Rohingya yó toiyari hondilla, kom se kom dái goi fare de héndilla toiyari, kom se kom, nizoré nize basi fare de héndilla toiyari. Eçé kissú goríbar zu onoráttu táile táit fare, onorá ready. Tóile ar eçé to honó ar am manúic gura gura fuain bou beti bal bacca loi ziín asé iín. Iínoré gom gorí sóolon. Iínoré sóolibar fúañti fúañti héçe no man's land or mazé mate de manúic asé. Bidecór, decór, uikká uikkár manúic ókkol asé de, híin mate de manúic ókkol asé. Toi hás goríyore hítarar duara, zar duara bicí nuksan ó, ítara bec maincé nuksan taré goré. Zar duara bicí nuksan ó, guñça hókumotor nuksan ó de. Yían mazé mate de hítarar duara. Tóile uitará aiyóre taráre yó muckil gorít fare. Étalla buliyóre taráre sóoli rakón. Ainda wokto aibó de ottót mati faribólla buliyóre. Taráre sóoli rakón. Toi héndilla héndilla ciz beci zorurot asé. Bormar hókumotot zodi fáñsi giyói de óile, fáñsi giyói de óile foran loi aiyó unudda muckil asé. Hétolla no fáñsibolla buli óre añára nizoré nize sikiuriti. Uggúa ancto fúilla no, 12 fúilla asé de híto udda nizoré nize bonduk uggúa loi fára táke. Taré sairó dahotte fára dileyó teyó fára táke. Te hétolla neçi sitoi boi no tákiyóre zebor asé ebor hái dái loiyóre komse kom sikiuriti táko. Dure táko. Manúic beci saf do, hítara hámaka nuksan goríte fare. 10,000, ehón 6,000 hoódde 10,000or hísab do, añárar 10,000 asé eçé. Te endilla endilla cis híinore zodi se age baráiyore duniya siyasot ar dóilla. Añára gín er dóilla, duniya gín ar dóilla. Toi bekkín buzí de eçé bútore yó no, za buzí de híinor bútottu hoón hotáre. Toi nizoré nize fára wagaira diyóre, omottar dóil gelde baror mazé duwá mok ze no man's land zagattú fáraiyé, dóriyóre Bangladecór hókumotoré gosái diyó. Tóile nizor ducmon dóriyóre, boddáre diyóre faida ki óibo? Komse kom tura tura zodi, toi kissú tura tura zodi borat gorí loi faittá de, tuáñrar komse kom toó faida óito. Hítara héçe ó hon hoto geçai gorédde tuáñra tulí dór eçé. Ó hotar mazé hoto geçai gorér en hoór. Lekin nize yó kissú gorí no faillá, foriyar átot gelgói cissin. Héinla luçor cis faile nize zeén gorí fare barate sarate loón. Foriyare doon no. Komse kom no fadiyattu aró fa bála. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah zodi basa raké, onora aziya boro din Allattú yó mago musibotottí, kaferor zulumottí, hár Rohingya báindore Allah basa rakók.